Kegunaan Tanjung Priuk menjadi tanggung jawab gua sebagai seorang keamanan. Mengingat Azali punya mandor, sebelum berangkat pekerjaannya, gerakin tangan apa lalunya. Ya, cukup kiranya tidak kurang suatu apa. Ini yang panggil kawannya dalam. Usuk! Ngapain lu di dalam rumah tangga gua? Oh, biasa. Biasa apa? Lu tahu sendiri zaman sekarang, zaman corona. Bukan masalah begitu, Su. Tanggung jawab kita juga tidak bisa kita sadar-sadar. Oh, jangan khawatir, Artali. Soal keamanan daerah Tanjung Priok sudah tanggung jawab kita. Betul. Ya. Apa salahnya? Kalau ini gua uji pendapat sebelum kita berangkat. Oh, jadi lu mau uji pendapat apa yang gua punya? Begitu, Su. Ayo, silakan. Baik. Hebat musuhnya.